Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho nej ib tsoom phooj ywg saib na. Hnub no peb mus ua si los zem tshaj plaws tab sis no kawg nkaus thiab os. Tsis muaj leej twg os. Tej zaum nej tshaib tshaib plab nej mus noj su tas, peb tsis tau mov noj kiag li, tsis tau ib qho mov noj na. Tseem tab tom mus nyob puag pem roob na, ntawm no nej pom no nyob puag pem roob no na. Có cái loa kéo thì tốt. Pem no siab kawg nkaus na. Pem no mas nyob kho siab lug xwb tiag. Sawv daws tuaj nrog peb mus ua si na. Bảo là cái đất này trồng làm cái gì nhỉ? Trồng cây thông mà. Ờ, trồng cây thông mà chết rồi đây này. Tuaj peb mus ua si na. Tsoom phooj ywg na, tuaj peb sawv daws mus ua si na. Kom ib tug saib tuaj coob coob peb mus saib ua si os, nej thiaj sawv daws thiaj pom na. Sawv daws nyob thoob qab ntuj thiaj li sawv daws nrog pom na. Pem no siab kawg nkaus zoo nkauj kawg nkaus na. Tuaj coob coob peb sawv daws mus saib os. Nej leej twg pom ces nias lub ib no na. Lub ib no. Nias lub ib no tsis yog lub nqes no na. Muaj cua kawg nkaus na, no tshaj. No muaj ib daim hluas nkauj Hmoob ntawm no zoo nkauj kawg na. Tab sis muaj ntsis no tej zaum ntshai no kawg. Peb mus pem roob na. Cây này bọn nó trồng nó không sống, bé quá. Đất này đất nó còi quá. Puas muaj Hmoob nyob ntawm no? Hả? Muaj Hmoob no sau ntawv tuaj qhia thiaj paub lawm. Nyob zoo os. Ib xyoo tshiab nej noj tsiab zoo li cas xwb, peb no tsis muaj tsiab noj, peb mus puag pem tej roob mus ncig xyuas roob xwb os, coj nej sawv daws mus xyuas na. Cov tsis yog nrhiab ne. Cái này thoải mái nằm mà, nó ta puas pw ne. Nó tsis yog nrhiab li os. No kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Sawv daws tuaj nrog peb mus saib os. Mus saib toj roob xwb os tus muam. Sawv daws tuaj nrog peb mus saib na. Ntawm no cov tub hluas no tsis tau muaj tus hlub kiag li os. Tab tom tuaj mus nce pem roob lawv puas muaj tus puav hluas nkauj yuav mus saib, thiaj li nce tuaj sab tag npaum no xwb, sab tshaj plaws. Muaj cuaj leej saib xwb os, nej hu kom coob coob no mas. Tsag luaj li, tsag kav tsis lom zem kiag ne. Teb chaws twb zoo tag npaum no, tsis muaj neeg tuaj saib os. Zoo nkauj kawg mas. Tuaj peb saib tus muam, tus muam los yog tus npawg. Tsaus ntuj thiab, pom pom huab ntshe nej tsis pom zoo thiab os. Pom pom no saib. Tsaus tsaus li, tsaus tsaus li nej sawv daws pom tsis zoo thiab os. Ntawm no zoo nkauj tshaj plaws na. Yog nej muaj sij hawm no tuaj nrog peb mus ua si os. Thaj chaw ntawm no nyob rau ntawm peb Hmoob Nyab Laj na. Leej twg nyob Nyab Laj no ces, leej twg nyob qaum teb no ces tuaj saib os. Nyob rau pem huyện Bảo Lâm na, nyob pem huyện Bảo Lâm tỉnh Cao Bằng na. Coj nej mus saib saum no na. Txog lub tiaj kiag os. Puas tas tuaj puag nram no tuaj na. Saib tshaj plaws. Tsaus kawg li tej zaum nej saib tsis pom zoo thiab. Sawv daws tuaj saib coob thiaj pom na. Ob peb leeg xwb ces pom tsis txhua. Ha? Cam gì không? Hả? Free cam á? Free cam thì làm gì có tiền mua. Ntawm no na. Ntawm no nej pom pas dej ntawm no. Pas dej ntsuab ntsuab no no. Yog lawv dej dej, lawv tau thủy điện na. Hmoob mas coob kawg tab sis tsis paub Hmoob li na. Ntawm no internet tsis tshua muaj zog tej zaum nej pom mawv mawv xwb yom. Nej pom tsis tseeb kiag. Sab kawg li. Tuaj nrog peb saib, sawv daws tuaj nrog peb saib os. Tsaus tsaus li nej pom puas tseeb os. Ntawm no puag nram hav. Pem no yog pem roob os. Tus no tsis tau muaj poj niam na. Tus no nyuam tab tom nta hluas xwb na. Tus no nyuam muaj 20 xyoo xwb na. Tshuav tus muam no thiab, tus muam no leej twg nyiam no ces nug tau na, nug ces kuv mam li muab nws tus npawb xov tooj rau nej os. Nej leej twg nyiam ces nug hais nug kuv na. Ntawm no kuv mam li, yog nej leej twg nyiam ces nej nug kuv ces kuv mam muab nws tus xov tooj rau nej. Sawv daws tuaj nrog peb mus saib ua si os, saib roob ua si na. Tej tag roob no mas kho siab kawg nkaus li, tab sis tsaus tsaus ntshai nej phooj ywg nej pom tsis tseeb li os. Peb tuaj ob peb leeg na, tuaj ob peb leeg tuaj txog ntawm no muaj coob coob leej lawm thiab. Coob puas tau? Ua coob tau kawg mas. Kia, đúng rồi. Kia là puag pem dam pem no kev mus Phú Nam ấy, puag pem dam. Ờ, đúng rồi, đúng rồi. Cái đường Phú Nam là đi qua đường bên này. Nyob qhov twg na? Nguyễn Thị Thanh à, hay là dab tsi na? Tus phooj ywg na. Nyob huyện Bảo Lâm na, phooj ywg na. Nyob huyện Bảo Lâm, là lub tỉnh Cao Bằng na. Cái đồi này là gọi là đồi Phiên Mường nhá. Nyob pem qaum teb na. Nej leej twg xav pom ces kaj ntug tuaj ntawm huyện Bảo Lâm ces peb sawv daws tuaj mus saib os. Zoo kawg nkaus, siab tshaj plaws. Ntawm no. Tuaj tsuag tsuag mas qeej luaj li hluas nkauj no. Coob tshaj, no kawg nkaus thiab. Ua mais, lub mais no roj tsuag tag thiab. Ub, tej no lawv noj no, pab pawg pes lug no xwb yom. Tí anh em cùng nhau gom rác về thôi. Pem tej no siab siab, lawv tso nyuj tuaj poj ntawm tej no thiab na. Tsaus ntuj pam tsis tseeb li. Tus phooj ywg ntawm no tsis tau muaj tus hlub na, nej leej twg nyiam raug ces nug kuv ces kuv mam muab nws tus Facebook los yog tus xov tooj rau nej na. Nej cov me nyuam hluas nkauj nyab ces nej leej twg nyiam ces nug kuv na. Đi vệ sinh live stream được mà. Ntawm no tuaj txog no ces peb yuav tuaj saib nyuj twm xwb. Ntawm no muaj ib co nyuj ntawm no, lawv tso tau ib co nyuj tuaj saib ntawm no thiab. Quay về à? Đồ để đâu tí về bốc hơi hết. Coob kawg nkaus. Tab sis nej tsis nyiam tuaj nrog peb saib teb chaws tsis 10 leej xwb, cuaj leej lawm thiab. Sawv daws tuaj coob coob, nyob ntawm tij laug Kws Lis Nuj Nplhaib lub nyov mas nej tuaj tsawg luaj li, tsis muaj Hmoob los. Xuống đâu ngồi đấy? Ub, saum no, saum roob saum no tsis muaj qhov tsi li. Tej yuav mus nyob los nram qis qis xwb. No no kawg li. Puas tas peb tuaj tim no tuaj no. Đi xuống dưới cái đồi kia kìa. Mus nyob ib nrab hauv thiaj li pom txhua. Mọi người điểm danh cái. Đêm đi. Yog kawg phooj ywg na. Tsaus ntuj mas tuaj mas thiaj li ib ib, nruab hnub mas tuaj mas yog tsis lub tsis ib xwb na phooj ywg na. Tsaus ntuj mas tuaj mas thiaj ib, nruab hnub tuaj mas tsis ib kiag li os. Nej leej twg nyiam no ces tsaus ntuj peb mam tuaj na, tsaus ntuj sawv daws tuaj ces thiaj li lom zem. Pom kev nruab hnub zoo li no mas tsis lom zem heev na. Ub, mas yuav tag nrho lauj. Tam sim no mas yuav tag nrho ces nej sawv daws los nrog kuv saib txij li no na. Lwm lub sij hawm peb mam saib dua. Nyob zoo tag nrho nej cov na.